Tora umutima wanje ube mubi wawe, twigumanire, kuko ngukunda bimwe bidasanzwe. Utari hafi yanje mba ndi muri danger. Niwe ngabire, bad money, niwe ngabire, yeah, niwe ngabire, bad money, niwe ngabire yanje. Mu nyuma niho namusaba collabo. Ico gihe yari yavuye muri Amerika, ari no mu Burundi. Yeah, ni ukuvuga jewe nabaye naronse ikibanza ca gatatu, mais navyakiriye uko nyene, nubwo hari abo bitashimishije, bavuze ati: "Ah, Manto yarakwiye kuba uwa mbere." Ariko kuba nabaye wa gatatu ndabishima, kuko ya buri kintu ni bukebuke. For people, my name is Simba from CD aka Bin Laden Sharpshooter. Right now ndi kumwe n'umuririmbyi, navuga ati igihe kirekire akora, abikora neza cyane, nawe si undi ni Manteo. Teo brother, how are you? I'm fine, bro. Yeah, Manteo, waciye igihe kirekire. Ah, nta myaka burya 4 iheze tutabona. Yeah, 4, 5 kwa. 5, 5 years. Yes. Manteo. Ndafise ibintu vyinshi no munsi tutakuganira, ariko icya mbere na mbere nashaka ndamukiriza abantu bari kutura muri kano kanya. Yeah, yambu cyane, mbega TV. Eric Burundi TV nane irahinduka, Manteo. Ah, sawa. Irahinduka. Eric TV Burundi, Sali, ndabakunda cyane. Kumwe ngana na Chibude promoter. Bwana Manteo, nashaka tugane kuri iki kintu. Mu muziki umazemwo igihe kitari gito, kandi uri mu bantu bamaze kuja mu mahiganwa atandukanye, ariko the first kintu cyambere nshaka tuganireko ni ikintu kijanye na award wigeze guhiganira mu myaka iheze, ni imyaka 2, sinzi ko ari umwaka umwe, Izere Award. Birashika mu ngabo wa kabiri. Wa gatatu. Uwa gatatu. Mbe vyagenze gute kugira ngo ube uwa gatatu? Yeah, novuga muri make kuba uwa gatatu sije vyavuyeko, ahubwo jury niyo yari hajya kugira itange amanota. Yeah, ni ukuvuga jewe nabaye naronse ikibanza ca gatatu, mais navyakiriye uko nyene, nubwo hari abo bitashimishije, bavuze ati: "Ah, Manto yarakwiye kuba uwa mbere." Ariko kuba nabaye wa gatatu ndabishima, kuko ya buri kintu ni bukebuke. Okay, ugerageje kuraba ku bwawe, urabona ko hari akarengane kuba karahabaye canke baciye mu kuri? Yeah, ni ukuvuga Izere Award imaze kuba uwa kabiri, ni Izere Award zibiri zikurikirana. Yeah, hariho yabaye 2023. Yeah, iyo Izere Award abantu benshi bari bazi ko ari iyiwanje. Yeah, abantu benshi cane. Yeah. Mbwa bica birangira batayiguhaye. Birangira batayimpaye, mbaye wa gatatu. Yeah, ariko nyene ndavyakira uko nyene, nta kundi vyategezwa komera. Niyo yindi bica bigenda Iyikurikira uko nyene. Nayo nsanga nabaye wa gatatu nyene, ariko abantu baguma batangaza kuki Manta baguma abo wa gatatu. None eske uracafise n'indi inyota yo kugenda kwiyandikisha kandi muri ndi higano? Yeah, Iryo nyene rya Izere Award. Yeah, ni ukuvuga Izere Award igarutse nzoba ndimo tu, kuko kanzogume nibera wa gatatu nyene. Okay, reka tuve kuri ibi, tugere ku ndirimbo maririmbanye na MT Number One. Vyagenze gute kugira mushobore gukorana na MT Number One? Yeah, ubwa mbere bwo MT Number One nomushimira, kuko ni umu artiste akunda abatoya biwe. Yeah, muri make naramurondeye, turayaga, turatangwa turunga ubucuti, tuza turayaga bukeye, nkamubaza: "Waraye gute? Umeze gute?" Yeah, tukishurana neza. Hanyuma mu nyuma niho namusaba collabo. Ico gihe yari yavuye muri Amerika, ari no mu Burundi. Arabinyemerera, ambwira ati: "Rondera uburyo bwa video nawe, hama dukore indirimbo." Ico gihe hari 2022, 2022, yeah. Ico gihe tuvyumvikanye, ndabura uburyo bwa audio na video, birahera uko nyene tudakoze igikorwa, paka arasubira muri Amerika. Yeah, 2023 niho yagaruka, turabivugana na hene, kuko vyagumye muri gahunda. Yeah. Bishoboka ko mukora. Yeah, bicaye ngombwa ko dukora, turakora igikorwa, turakora video, ibintu biragenda fresh, yeah. Okay. Nta kibazo na kimwe coba carahabaye igihe mwari muri tournage? Yeah, novuga ko nta ntambamyi n'imwe yabayeho. Yes, ibintu vyagenze neza. Okay, ku ruhande rwawe nihe project ufise muri uno mwaka twinjiyemwo wa 2026? Ya, projet ni nyinshi kuko ndafise ama collabo menshi nakoze n'abandi ba star. Ndafise indirimbo ziwanje ndi jenyene. Ya, ruva muri make projet ni nyinshi cyane ndiko ndabategurira, yes. Okay, tuyaga kuri ibi, reka tutararangiza ariko tumenye ati mbe Manteo ahagaze gute muri uno mwaka neza neza? Ya, novuga ko muri uno mwaka mpagaze neza. Urafise management muri kino gihe? Ya, management ntayihari, ndasinyanira contrat nayo. Ya, ariko support ndazironka sometime bikunze, yes. Okay, uri umuntu basanzwe bakunze gutegura ama concert cyane. Kurya uzitegura niko nawe bagutumira? Ya, ndatumirwa ahubwo cyane gusumba uko je ndazitegura. Yeah. Gushika ano masaha Manteo aha ariho amafaranga angana gute kugira aje muri concert? Ya, iryo ni ibanga ry'iwanje. Oh yes, bangane s'il vous plaît. No. Erega bariko turabajya bashobora kugutuma ko man Manteo Basi ashobora kugutuma. Basi biragoye ko novugira kuri kamera ngo nkorera amafaranga angana uko. Hari igihe usanga haje ugomba kumpa yarenze ya yandi nkora nkorera. Nkorera wavuze. Ya, usanga navuze make, ucumenga nyene biguma hahandi. Ya, ni vyiza ko umuntu agenda atera aja imbere. Nimba uno munsi nkoreye aya, ejo nshobora gukorera ayandi asumba ayandi. Ya, Manteo, reka ndagushimire ku mwanya mushoboye kuduha, nongera ndagutera intege ntuzoreke kugenda mu kwiyandikisha muri Sangana ma award, ama yandi ma award ndakeneye. Be muri Sangana award urimo? Oya, ntabwo ndimo, gusa Kubera iki? ndifuza kuzowamo. Kubera iki batagushyize? Sinibonyemo kandi narakoze. Okay, sasa, okay sana bro, tuzogaruka uwundi munsi. Sawa boss. Okay. Kumagabo.